आजच्या लेक्चरमध्ये पुन्हा एकदा मी तुमचं स्वागत करतो. आपण तुमच्या BCom डिग्रीच्या शेवटच्या सत्रामध्ये अभ्यास करतो आहे. 6व्या सेमिस्टरमध्ये मॉडर्न मॅनेजमेंट प्रॅक्टिसेस, आधुनिक व्यवस्थापन पद्धती, त्याच्यामधलं पहिलं युनिट अजूनही आपलं सुरू आहे. टोटल क्वालिटी मॅनेजमेंट, संपूर्ण गुणवत्ता व्यवस्थापन. याच्यामध्ये आपण TQM, टोटल क्वालिटी मॅनेजमेंटचा अभ्यास केला. आणि त्यानंतर त्याच्यामध्ये क्वालिटी स्टँडर्ड्स जी आहेत, अनेक क्वालिटी स्टँडर्ड्स आहेत, ती आधी आपण पाहिलेली आहे. तर त्यापैकी आपण बेंचमार्किंग, 6 सिग्मा यांचा अभ्यास केला आणि ISOचा आपण आता अभ्यास करतो. आता ISO जे आहे, त्या ISO या मार्गदर्शक तत्वांचा एक संकलनाचा एक संच आहे की जो कंपनीला त्याची गुणवत्ता असेल, ती गुणवत्ता निर्माण करण्यासाठी, वापरण्यासाठी आणि सुधारणा करण्यासाठी मदत करते. म्हणजे ज्या ISO संघटनेनं पूर्व निर्धार केलेले जे निकष असतील, मानक असतील, त्या कसोटीस उतरणारी वस्तू आणि सेवा असल्याची खात्री देणारं हे एक सर्टिफिकेट असतं, मानक आहे ISO 9000. त्याचं सर्टिफिकेट आपल्याला मिळत असतं. तर याचं महत्त्व थोडक्यात आपण आजच्या तासाला लक्षात घेतो आहे. हा युनिटमधला शेवटचा भाग आहे. आंतरराष्ट्रीय उद्योग व्यवसायामध्ये सध्या प्रचंड स्पर्धा आहे. हे मी आता तुम्हाला वेगळं सांगायची गरज नाही. कोणताही उद्योग क्षेत्र असू दे, व्यवसाय क्षेत्र असू दे, आता जागतिक लेवलची स्पर्धा आहे. कारण माहिती तंत्रज्ञानाचा अफाट वेग, मीडियाचा वाढता वापर, या अनेक गोष्टी अवलंबून आहेत. मग अशा स्पर्धेमध्ये आपल्या कंपनीला आपलं अस्तित्व टिकवायचं असेल आणि भवितव्य निर्माण करायचं असेल तर एकच पर्याय आहे, एकमेव पर्याय आहे, तो म्हणजे गुणवत्ता. तुम्हाला तुमची गुणवत्ता वाढवली पाहिजे, टिकवली पाहिजे, कायम राखली पाहिजे. कारण कंपनीला गुणवत्ता विकसित करण्यासाठी मोठ्या प्रमाणावरती खर्च करावा लागत आहे. कारण कंपनीला गुणवत्तेसाठी नेमके काय हवे ते कोडं मात्र उलगडत नाही. यावर एक आता उपाय आहे. आपण ISO 9000 प्रमाणपत्र घेऊ. कारण सदर प्रमाणपत्राच्या आधारे ग्राहक निश्चितपणे वस्तू सेवा खरेदी करू शकतात. त्यांना ISO सर्टिफाईड कंपनी आहे म्हणले त्यांची क्वालिटी चांगली असणार असा एक समज, धारणा ग्राहकांची झालेली असते. मग व्यवसाय, ग्राहक, पुरवठादार, सरकार, समाज, कोणीही घटक असू दे, या सर्वांच्या दृष्टीनं आज ISOला मोठ्या प्रमाणावरती महत्त्व असलेलं आपल्याला दिसून येतं. मग पुरवठादार असेल, आता सप्लाय चेन मॅनेजमेंटसाठी स्वतंत्र ISOचा आहे. आपण इथं बघतो ISO 9000 आहे आणि ISO 9001 2015 आलं आहे. पण हे पर्टिक्युलरली आपण काल चार्ट पाहिला आहे, हे पर्टिक्युलरली गुणवत्तेसाठी दिलं जातं. मग तुम्ही माहिती तंत्रज्ञान क्षेत्रामध्ये फार अग्रेसिव्ह आहात, तुम्ही फार चांगला वापर करताय, तर त्याच्यासाठी असणारचं मानक हे वेगळं आहे. ते ISO 27001 आहे. म्हणजे तुमच्याला ISO 27001 आहे म्हणजे तुमची त्याच्यामधला ITचं जो काही आहे सेफ्टी बना तो जास्त आहे. 50,001 असेल तर तुमचं ऊर्जा व्यवस्थापन चांगलं आहे, गुणवत्ता चांगली आहे असं म्हणता येत नाही. गुणवत्तेसाठी तुम्हाला ISO 9000 आणि अलीकडचं 9001 2015 हे जर प्रमाणपत्र तुमच्याकडे असेल तर तुमची क्वालिटी वस्तू चांगली आहे असं गृहीत धरलं जातं. सरकारच्या दृष्टीनं महत्त्वाचं आहे, समाजाच्या दृष्टीनं महत्त्वाचं आहे, व्यवसायाच्या आणि ग्राहकाच्या दृष्टीनं तर आहेच आहे. आता हे काही मुद्द्यांच्या आधारे आपण लक्षात घेतो. पहिला मुद्दा आहे आंतरराष्ट्रीय मान्यता. ISOला जो आहे ना, ISO ही आपल्याला माहीत आहे, जी संस्था आहे, इंटरनॅशनल ऑर्गनायझेशन फॉर स्टँडर्डायझेशन, ISO,
1947 स्थापन झालेली, पण 1990 नंतर प्रकाशात आलेली ही संस्था जागतिक लेवलची आहे. असंख्य देशामध्ये 100-150पेक्षा जास्त देशामध्ये त्यांचं कार्य चालतं. कोण 164 म्हणतं, कोण 180 म्हणतं. म्हणजे औद्योगिकदृष्ट्या 180 देश जे प्रगत राष्ट्र आहेत त्याच्यामध्ये ISOचं नेटवर्क आहे. आणि कोणतंही प्रमाणपत्र देत असताना आंतरराष्ट्रीय दृष्टिकोनातून निर्धारित केलेले गुणवत्तेचे निकष तपासले जातात आणि नंतरच प्रमाणपत्र दिलं जातं. त्यामुळेच ती प्रमाणपत्र जगमान्य असलेले आपल्याला पाहायला मिळतं. कारण जागतिक लेवलचे स्टँडर्ड या ठिकाणी सेट केले जातात आणि ते जे अचीव करतात त्यांनाच हे सर्टिफिकेट दिलं जातं. त्यामुळे या सर्टिफिकेटला आंतरराष्ट्रीय मान्यता आहे हे लक्षात घेणं आवश्यक आहे. दुसरं, गुणवत्तेची हमी. म्हणजे ISO प्रमाणपत्रामुळे वस्तू आणि सेवेची गुणवत्ता मिळते, हमी मिळते. देश विदेशातील ग्राहक असतील, पुरवठादार असेल, वितरक असेल, या प्रमाणपत्र जर त्या कंपनीकडे असेल तर ते निर्धास्तपणे वस्तूंची खरेदी करतात. ISO 9000 हा मार्क हाच त्यांच्या दृष्टीने गुणवत्तेची खात्री असतो. ISOद्वारे गुणवत्तेची खात्री मिळत असल्यामुळं ग्राहकाकडून बिनधास्तपणे वस्तूंची खरेदी होत असतात. एवढी गुणवत्तेची हमी या ISO 9000च्या माध्यमातून मिळत असते. सतत सुधारणेस प्रोत्साहन. एकदा आपल्याला ISO मिळाला म्हणजे आपलं काम संपलं, पुन्हा कसंही काम केलं असं नाही. तर कंपनी आपल्या प्रक्रिया, उत्पादन पद्धती या सर्वच घटकावरती निरंतर कंटिन्युअस सुधारणा करण्याचा प्रयत्न करत असते. कंटिन्युअस इम्प्रूव्हमेंट. कंपनी बदलत्या पर्यावरणाला वेगाने सामोरं जाते, नवनवीन संधीचे फायदे उठवते, त्याच्यामध्ये दोष दूर करण्याचा, कमकुवतपणा, उणिवा दूर करण्याचा, संकट पेलण्याचा काम करत असते. संपूर्ण व्यवसाय सुधारण्यासाठी कटिबद्ध असतो. त्यामुळे सुधारण्यासाठीच्या कार्यांना वेगाने त्या ठिकाणी नियोजन त्याचं केलं जातं. अधिक कार्यक्षमपणे त्याच्या अंमलबजावणीसुद्धा नेतृत्व करत असताना आपल्याला पाहायला मिळतं. पुढचा विदेशी व्यापारास चालना. ISO प्रमाणपत्रामुळे विदेशी बाजारपेठेमध्ये कंपनी आपलं स्थान निश्चित करू शकते. कारण ISOमुळे कोणत्याही देशातील ग्राहकांना वस्तूच्या गुणवत्तेबद्दल विश्वास बसतो. त्यामुळे वस्तूच्या निर्यातीमध्ये आणि विदेशी बाजारामध्ये वस्तूंची विक्री करणं अतिशय सोपं सुलभ होतं आणि त्यामुळं विदेशी व्यापाराला अधिक चालना मिळते. कंपनीचा विदेशी व्यापाराचा हिस्सा आहे तो ISO प्रमाणपत्रामुळे वाढताना आपल्याला दिसतो. पुढचा मुद्दा येतो गुणवत्ता नियोजन आणि नियंत्रणामध्ये अचूकता. सध्याच्या स्पर्धेच्या युगामध्ये वस्तूची गुणवत्ता हाच निकष महत्त्वाचा आहे. कारण स्पर्धेमध्ये टिकायचं असेल तर तुमची गुणवत्ता उच्च दर्जाची हवी. बाजारपेठेमध्ये गुणवत्ता टिकवून स्थान मिळवण्यासाठी गुणवत्ता नियोजन, नियंत्रण अशा कार्यपद्धतीचा वापर करणं प्रत्येक कंपनीला गरजेचं आहे. यामध्ये अचूकता असेल तरच गुणवत्ता लवकर विकसित होते आणि ISOच्या माध्यमातून गुणवत्ता नियोजन, नियंत्रण याच्यामध्ये सुद्धा अचूकता येताना आपल्याला दिसते. कारण हे तुमच्याकडे असल्याशिवाय ISO प्रमाणपत्रच मिळत नाही ना. ह्या गोष्टी खूप महत्त्वाच्या. पुढचा मुद्दा येतो व्यवस्थापनात जबाबदारीची जाणीव. ISO प्रमाणपत्रामुळे व्यवस्थापनात जबाबदारीची जाणीव होते. आपल्याला गुणवत्तेसाठी, दर्जा राखण्यासाठी, मिळवण्यासाठी, टिकवण्यासाठी काय करायला पाहिजे हे उच्च व्यवस्थापनास कळतं आणि त्यांना जर त्यांच्या लक्षात आलं तर त्या दृष्टीने ते नियोजन करतात. तशा प्रकारचं संघटन व्यवस्था करतात. कर्मचाऱ्यांच्यामध्ये जागृती निर्माण करतात. आवश्यक असेल तर त्यांना प्रशिक्षण देतात. आपण पाहतो की ISO तुम्हाला जर घ्यायचं असेल गुणवत्तेच्या संदर्भात तर त्याच्यामध्ये 20 घटक किंवा घटक किंवा त्याच्या अटी जे आहेत, निकष आहेत, त्यांची पूर्तता करण्याची जबाबदारी व्यवस्थापनाची असते. त्याच्यामध्ये डॉक्युमेंटेशनचा बराचसा भाग आहे आणि तुम्ही काय करताय हेच त्या ठिकाणी दाखवायचं आहे. बोगसगिरी या ठिकाणी चालत नाही.
ISOची ती विशिष्ट प्रक्रिया कंपनीला पूर्ण करावी लागते. ठराविक कालानंतर पुन्हा प्रमाणपत्र मिळवण्यासाठी पुनर्प्रक्रिया राबवावी लागते. कारण एकदा सर्टिफिकेट दिलं म्हणजे ते त्या व्यवसायाला त्या कंपनीला त आहे असं नाही. 4 वर्ष 5 वर्ष माझ्या माहितीप्रमाणे त्याची मुदत असते. 5 वर्षानं तुम्हाला ते रिन्यू करून घ्यावं लागतं. त्यावेळेला पुनर्तपासणी होते तुमची. म्हणजे कार्यपद्धतीची या ठिकाणी कंपनीच्या सतत तपासणी होत असल्यामुळे कंपनीच्या व्यवस्थापनाला पूर्ण जबाबदारीने वागावं लागतं. एकदा प्रमाणपत्र मिळाले की विषय संपला असं नसतं. तर त्यासाठी तुम्हाला सातत्यानं तुमच्यामध्ये जबाबदारी निर्माण करून तशा पद्धतीची व्यवस्था निर्माण करावी लागते. पुरवठादारांशी चांगले संबंध असा पुढचा मुद्दा आहे. ISO प्रमाणपत्रामुळे कंपनीच्या पुरवठादारांनाही आपोआपच एक दर्जा प्राप्त होतो आणि त्यामुळे पुरवठादार ही कंपनीशी चांगलं संबंध प्रस्थापित करण्यासाठी ही बाबा ISO सारखी कंपनी आहे, आपण त्यांना पुरवठा करायचा आहे, हे दोघांनाही ISO प्रमाणपत्राचा फायदा होतो. कोणीही एकमेकावरती दर्जासंदर्भात शंका घेऊ शकत नाही. कच्चा माल, अर्धपक्का माल, पक्का माल हा प्रमाणित केला जातो, स्टँडर्डाइज केला जातो आणि त्यामुळं पुरवठादाराशी आपोआपच चांगले संबंध प्रस्थापित होतात, वितरकांशी होतात वगैरे. जे हितसंबंधित आहेत, मध्यस्थीत म्हणून काम करत असतात, त्या सगळ्यांनाच याचा फायदा होतो. आणि शेवटचा महत्त्वाचा मुद्दा विक्रीत वाढ. ISO प्रमाणपत्रामुळं हे सगळं तुमचा दर्जा चांगला, किंमत वाजवी, अनावश्यक खर्चात कपात वगैरे आपोआपच विक्रीत वाढ होते. तुम्ही ग्राहकांच्या आवडीनिवडीचा विचार करता, गरजांचा, अपेक्षापूर्तीचा विचार करता, त्यांना समाधान प्राप्त करून देता. आपोआपच ग्राहकसुद्धा काय करतो, ISOचा मार्क पाहून निर्धास्तपणे, निश्चितपणे वस्तूंची खरेदी करत असतो. म्हणजे ISO प्रमाणपत्राचं महत्त्व निश्चितपणे आहे. त्याचे अनेक फायदे त्या कंपनीला, त्या व्यवसायाला मिळताना आपण पाहतो. आता हे 8 मुद्द्याच्या आधारे आपण त्याचं महत्त्व लक्षात घेतलं. हा जर टॉपिक संपत असला तर ISOच्या संदर्भात आपण आणखी एक थोडासा एखादा व्हिडिओ आपण पाहूया. In our day-to-day life, we keep on listening about ISO standards. The most common that we found is ISO 9001, 2015. The questions that came into our mind are, what is ISO standard? Why it's important to companies? How it impacts our perspective of looking at the products manufactured by ISO certified companies? How one should get ISO certificate? In this video, we are going to learn the basics of ISO standards. To get an answer to all of these questions, watch this video till the end. So, let's begin. Let's start with what is ISO. ISO is an international standard-setting body. Founded on February 23, 1947, the organization promotes worldwide proprietary, industrial, and commercial standards. It is headquartered in Geneva, Switzerland, and works in 164 countries worldwide. It is an independent, non-governmental organization. ISO has 3 membership categories. The first one is member bodies. There are currently 121 standard bodies from each country as a full member. They participate and vote in ISO technical and policy meetings. They can sell and adopt ISO international standards nationally. The second category is correspondent members. There are 39 correspondent members. They do not have their own standards organization. These members can only observe ISO technical and policy meetings. Correspondent members can also sell and adopt ISO international standards nationally.
The third category is subscriber members. ISO has 4 subscriber members. These are countries with small economies. These members keep up to date on ISO's work but cannot participate in it. They do not sell or adopt ISO international standards nationally. More than 20,000 standards have been set by ISO, covering everything from manufactured products and technology to food safety, agriculture, and healthcare. Some of the popular standards developed by ISO are ISO 9001 for quality management. ISO 9001 is the world's best-known quality management standard. This standard ensures that goods and services consistently meet the customer's requirements. ISO 45001 for occupational health and safety management. This standard focuses on reducing workplace hazards and make sure that everyone gets home safely. ISO 14001 for environmental management. This standard focuses on improving your environmental performance. It provides assurance to management, employees, and stakeholders that the environmental impact of the company is being measured and improved. ISO 22000 for food safety management. It ensures that the food that we eat is safe. It focuses on the highest level of food safety throughout the entire life cycle of food. ISO 27001 for information security management. This standard focuses on providing security for any kind of digital information. It helps an organization manage the security of assets such as financial information, intellectual property, employee data, and information, etc. It is a systematic approach to managing information that is considered sensitive and of significant value to a business. Now that we understand what ISO is, let's understand why it's needed. ISO was founded with the idea of answering a fundamental question: what is the best way of doing this? International standards mean that consumers can have confidence that their products are safe, reliable, and of good quality. The standards help businesses increase productivity while minimizing errors and waste. The standards also serve to safeguard consumers and the end users of products and services, ensuring that the certified products conform to the minimum standards set internationally. ISO international standards touch everyone. From enabling you to use your bank card overseas to ensuring your child's toys don't have sharp edges, they are used everywhere. Followed by companies all over the world, ISO standards provide specifications to ensure products and services work the way you expect them to. For companies in some industries, ISO certification may be required by law or contractually. Below are some of the many benefits of conforming to ISO standards. Saving time and money by identifying and solving recurring problems. Improving system and process efficiency. Increasing customer satisfaction. Being more competitive when tendering for contracts. Getting more value out of all resources. Boosting your credibility in the eyes of your customers. Improving environment health. Improving employee health and satisfaction, etc. The important term under ISO, IAF, with a tagline of certified once, accepted everywhere, International Accreditation Forum, IAF, provides accreditation to organizations in various countries. IAF ensures that the organizations are competent to do the work they undertake and are not subject to conflicts of interest. IAF established mutual recognition arrangements, known as multilateral recognition arrangements or MLA, between its accreditation body. MLA covers all accreditation bodies in all countries in the world. This eliminates the need for companies to be certified in each country where they work. Accreditation bodies are recognized by IAF and signatory of MLA. They ensure that certification bodies, CB, are following ISO standards and accredit CBs. There are around 120 accreditation bodies worldwide. Certification body, CB. Certification bodies are accredited by the accreditation body to perform audits and issue certificates of conformance to qualifying companies. Let's understand the difference between accreditation and certification. Accreditation, license provided to certification bodies to perform the certification audits and issue the certificates, is called accreditation. So, the certification body gets accreditation. There is usually only one accreditation body for each country. Certification, it is a certificate issued to a company by certification body stating that a company is compliant with the standard. Now let's look at the steps to get ISO certification. The important thing to note here is, ISO develops international standards, such as ISO 9001 and ISO 14001, but they are not involved in providing certification, and do not issue certificates. You can read this information by visiting the ISO's official website. The certification process is performed by external certification bodies, also known as CB. Thus,
A company or organization cannot be certified by ISO itself. Now let's take a look at the hierarchy that is being followed in order to get certified. ISO is an organization that develops standards. Then IAF provides accreditation to standard bodies as an accreditation body. Certification bodies are accredited by the accreditation body. They perform audits and issue certificates of conformance to qualifying companies. Steps in getting ISO certificate. The first step is choosing the type of ISO certification. You will need to choose the type of ISO certification required for your business. If you are into the manufacturing sector, you can go for popular certification like ISO 9001 for quality management, ISO 14001 for environmental management, or ISO 45001 for health and safety management. Food businesses can go for ISO 22000 for food safety management, and so on. The second step is choosing an ISO certification body. It is very important that you choose a certification body which is recognized and credible. When choosing a certification body, you should identify the national standard body in your country recognized by IAF. For example, in India, it is a National Accreditation Board for Certification Bodies, or NABCB. Evaluate several certification bodies accredited by that AB. For example, in India, TAV, Bureau Veritas, BSI, URS, DNV.GL, and SGS are some of the well-known certification bodies accredited by NABCB. Accreditation is not compulsory, but it does provide independent confirmation of competence. To find an accredited certification body, contact the national accreditation body in your country or visit the International Accreditation Forum. Choose CBs that are reputed and experienced to provide a certificate in your type of industry. You will find a link in the description below to a website where you can find ABs and CBs in your country simply by typing a few keywords in the search box. The third step is to create an application. The applicant or company and the CB should agree on a contract. This contract usually defines the rights and obligations of both parties, and it includes liability issues, confidentiality, and access rights. The fourth step is the documents review. The ISO auditor will review all your manuals and documents related to various policies and procedures. A review of existing work will help the ISO auditor to identify the possible gaps against the requirements specified in the ISO standards. The fifth step is to make an action plan. After the ISO auditor communicates the existing gaps in your organization, you should prepare an action plan to eliminate these gaps. You may be required to give training to your employees to work efficiently while adapting to new procedures. Make all the employees aware of the ISO standards in terms of work efficiency and quality standards. The sixth step is an initial certification audit. The initial certification audit is divided into two categories: Stage 1 and Stage 2. In Stage 1, the ISO auditor will audit the changes made by you in the company. They will then try to identify the possible nonconformities in your systems and procedures. They will then categorize it as minor or major nonconformities. The company must carefully assess all these nonconformities and correct it as per the desired standards through modification. In Stage 2, after all the required changes are done in the organization, the ISO auditor does the final auditing. The auditor will check whether all the nonconformities have been eliminated or not as per ISO standards. If the ISO auditor is satisfied, they will prepare the final ISO audit report and forward it to the certification body. The seventh step is completing the ISO certification. Once the nonconformities are addressed and all the findings are put in the ISO audit report, the CB will grant you the ISO certification. The format of the certificate will be like this and is valid for 3 years. Surveillance audits. Surveillance audit is basically conducted to ensure that ISO quality standards are being maintained by the organization. Usually, it is conducted once a year. Let's look at the cost involved in the ISO certification process. The cost for getting ISO certification is